Ну, ма қолса мара территорында? Сүрбітті, яқор! Ой, кечір аса, кечір! Өзіне территорийнге, бұ мара жоңе! А, ну, блядті! Я? Ой, ой, нема қолса! О, ну! О, нема қолса! Сүрі! Ай, үрмей фақат үлтіма! Яқор, ойыны нары ода құры, мәні олымда чықым ма! А, сөтек! Ингем көрруч! Ео, табе? Дай, вот, келелі бітті іш ба! Давай, сүгі кетті! Давай, қананы! Өнім! Я! Бәші мәлі көзімге көрінмәген кетші, сөтек! Нема қолдыр бұл сандыда кімдір әпілін оғырлаген, де? Е, үште дауын қатым, ғы? Нема қалады бұл кімдір бұл әйді? Кім бұл әйдім? Үші әпі? Үйкі, арықта кетті. All my friends are toxic, all ambitionless, so rude and always negative. I need new friends, but it's not